Ormus Gold. Ormus Gold beyni temizler. Beyni temizler. Beyinde DNA'yı yeniler, tamir eder, hücre yeniler. DNA'yı tamir eder. Bayağı işlevi var o zaman. Şimdi ben bunu aslında üretmeyi düşünmüyordum. Amerika'dan, Amerika Birleşik Devletleri'nden koloidal altın getirmek istedim. 10 mililitresi $500. Aman Allah'ım bu ne dedim. 1 litresi $50.000. Bayağı yüksek bir fiyatı var. 1 litresi $50.000. Evet. Ben kaç litre içeceğim? Benim para mı var buna? Yok. Kendim üreteyim dedim. Böylece bu işe girdik. Bana yardımcı olan arkadaşın her takıldığım soruda bana yardımcı olan kişi her soru için 10 bin, 10 bin, 60 bin lira ödedim. Evet. Ama çözdük. Ben bitki konusunda tamam bilgi sahibiyim ama burada sadece organik kimya yok. İnorganik kimya var, elektrik var, elektronik her şey var. Evet.